Kidam tang chitia chikloni phai kre troxy ajopor phai kre sira chiti malom men tumon charting ke theke wang penajok pinang an hemrit kena hokdun doponlo Mahamaya constituency ke parlopon narlong ati ador suarong along lapuson don kre plie hem tunatum kena hokdun pobirta Mahamaya constituency em lunsing terona hin pen amitha constituency along kisung pen kaikia mata jokponang ji pu matha ponsi pini amithang pen amat chithur plutsi kahumridam padolo labangso kahumridam ahut hemrit kachpathir pon thujia phanpura akirap pajir tekanglo kisung vek lapen ki phove kadim aklong an kahumridam ahut Mahamaya VDC chairman Rajesh Teron Mahamaya Mondal Office Secretary Biren Teron lapen non headjong narlongati rong pia rong pen lem salong kache toydun members Indra Singh Rongpi Pendanglok Ong Dong Tumche Tong Dunsi Kai Dingpi Kapuche Media Phan Hirjume Pitekanglo Havar ke hat pen Har Singh Rongpi Karding Long Life